Salah satu kejadian nyang geupeugah di dalam sejarah, bak siuroe Rasulullah neuteubiet dari rumoh menuju saboh teumpat. Gohlom trok, jiplè abèe lam ulèe. Jicok jipreuk abèe lam ulèe Rasulullah. Han jigeulanjutkan lé peurjalanan. Abèe luhop. Neuwoe u rumoh. Nyang tinggai aneuk, aneuk inong. Salah satu aneuk inong Rasulullah, Khadijah, teuka hana lé. Uku pakon ayah? Icok isampôh abèe lé aneuk trok rumoh. Pakon meunoe ayah? Iklik. Watèe gobnyan geuklik, geukalon ureueng chik geudeh layang lagèe nyan. Seudeh aneuk. Peue geukheun bak aneuk? Hai, bèk seudeh. Allah neupeulara tanyoe. Na Allah peulara tanyoe, bèk seudeh-seudeh. Sampôh-sampôh mantong abèe, peugleh mantong ulèe ayah. Nyang hantom beureukat lagèe nyan.